ಹಲೋ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು HSB ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್. ಇವತ್ತಿನ ಈ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ನಾವು ಫೈಲಮ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾದ ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಮತ್ತು ಅದರಲ್ಲಿ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಕಲಿಯೋಣ. ಬನ್ನಿ, ಲೆಟ್ಸ್ ಗೆಟ್ ಇನ್ ಟು ದ ಫೈಲಮ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾ. ಮಕ್ಕಳೇ, ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಆಫ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾ. ಫೈಲಮ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾ ಹ್ಯಾಸ್ ಡಿವೈಡೆಡ್ ಇಂಟು 3 ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ಸ್. ಮಕ್ಕಳೇ, ಕಾರ್ಡೇಟಾ ಫೈಲಮ್ ಏನಿದೆ ಇದು 3 ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ಗಳಾಗಿ ನಾವು ಇದನ್ನ ಡಿವೈಡ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀವಿ, ಅಂದ್ರೆ ಕ್ಲಾಸಿಫೈ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಫೈಲಮ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾ ಇಸ್ ಡಿವೈಡೆಡ್ ಇಂಟು 3 ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ಸ್. ಯಾವ್ದು? ನಂಬರ್ 1, ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟಾ. ವಾಟ್ ಇಸ್ ಅನ್ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟಾ? ಇಟ್ಸ್ ಅ ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ ಆಫ್ ಕಾರ್ಡೇಟಾ in which you see a notochord. ನೋಡಿ, ಈ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟಾ ಒಂದು ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ ಮಕ್ಕಳೇ. ಇವರಲ್ಲಿ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಮಕ್ಕಳೇ ಲಾರ್ವಾದ ಟೇಲ್ನಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಇರುತ್ತೆ. ಯೂರೋ ಅಂತಂದ್ರೆ ಟೇಲ್ ಅಂತ ಅರ್ಥ. ಸಿನ್ಸ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಓನ್ಲಿ ಇನ್ ದ ಲಾರ್ವಲ್ ಟೇಲ್, ವಿ ಕಾಲ್ ದಮ್ ಆಸ್ ಅ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟಾ. ನಮ್ಮ NCERT ಯಲ್ಲಿ 3 ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮಕ್ಕಳೇ. ಸಿ, ಒಂದನ್ನ ನಾವು ಸಾಲ್ಪಾ ಅಂತ ಕರಿತೇವೆ, ಮತ್ತೊಂದನ್ನ ಅಸಿಡಿಯಾ ಅಂತ ಕರ್ಕೊಳ್ತೇವೆ, ಲಾಸ್ಟ್ ಒನ್ ವಿ ಕಾಲ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ಅ ಡೋಲಿಯೋಲಮ್. ಇದನ್ನ ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ SAD ಅಂತ ಜ್ಞಾಪಕ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಡೋಲಿಯೋಲಮ್ ಇಸ್ ದ ಲಾಸ್ಟ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್. ಐ ಆಮ್ ರೈಟಿಂಗ್ ದ ಫಸ್ಟ್ subphylum of chordata, that is Urochordate, which have the notochord only in the larval tail. ಗಮನ ಇರಿಸಿ, ಎರಡನೇ subphylum of chordata ಯಾವುದು ಅಂತಂದ್ರೆ ಮಕ್ಕಳೇ, that is Cephalochordata. What is Cephalochordata? See, the word cephalo stands for head. ಆಯ್ತಾ? Chordata ಅಂತಂದ್ರೆ notochord. ಮಕ್ಕಳೇ, it's a subphylum who have a notochord. Look here, it is a subphylum who have a notochord right from head to tail. ಹೆಡ್ ಇಂದ ಟೇಲ್ ತನಕ ಇವರಲ್ಲಿ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಇರುತ್ತೆ ಮಕ್ಕಳೇ. ಗಮನ ಇಟ್ಕೋಬೇಕು, ಈ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಥ್ರೂ ಔಟ್ ದ ಲೈಫ್. ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಟೆಲ್ ದ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಇಸ್ ಪರ್ಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಥ್ರೂ ಔಟ್ ದ ಲೈಫ್. ಸೊ ಥ್ರೂ ಔಟ್ ದ ಲೈಫ್. ಓಕೆ, ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಇಸ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಥ್ರೂ ಔಟ್ ದ ಲೈಫ್. ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ? ಥ್ರೂ ಔಟ್ ದ ಲೈಫ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಇರುತ್ತೆ. ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಾ ಇದೆಯಾ? ಐ ಆಮ್ ರಿಪೀಟಿಂಗ್ ಇಟ್ ಅಗೈನ್. ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ ಆಫ್ ದ ಕಾರ್ಡೇಟಾ is our Cephalochordata, in which the notochord is present right from head to tail and it is present throughout the life. ನೆನಪಿಟ್ಕೊಳ್ಬೇಕು, NCERT ಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ಸ್ ಅನ್ನು ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. They have given only one example which is actually called branchiostoma. ಬ್ರಾಂಕಿಯೋಸ್ಟೋಮಾ ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ. ಗಮನ ಬೋರ್ಡ್ ಕಡೆನೇ ಇರಲಿ. ರಿಮೆಂಬರ್, ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟ್ ಮತ್ತು ಸೆಫಲೋಕಾರ್ಡೇಟ್ ಎರಡನ್ನು ಕೂಡ ವಿ ಕಾಲ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ಅ ಎ ಕ್ರೇನಿಯೇಟಾ. ನಾವು ಎರಡನ್ನು ಎ ಕ್ರೇನಿಯೇಟಾ ಅಂತ ಕರ್ಕೊಳ್ತೀವಿ. ಯಾಕೆ ಗೊತ್ತಾ? ದೇ ಡೋಂಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ದ ಕ್ರೇನಿಯಂ, ಆಬ್ಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಕ್ರೇನಿಯಂ, ಎ ಕ್ರೇನಿಯೇಟ್, ದಟ್ಸ್ ಇಟ್. ಮತ್ತು ಇವರು ಪ್ರಿಮಿಟಿವ್ ಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್ ಇರೋದ್ರಿಂದ ವಿ ಕಾಲ್ ದಿಸ್ ಟು ಆಸ್ ಅ ಪ್ರೋಟೋಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಯಾರ್ಯಾರು ಎ ಕ್ರೇನಿಯೇಟಾ ಮತ್ತು ಪ್ರೋಟೋಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್ ಮಕ್ಕಳೇ? ದಟ್ ಈಸ್ ಆರ್ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟ್. ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟ್ ಮತ್ತು ಸೆಫಲೋಕಾರ್ಡೇಟ್ ಎರಡನ್ನು ಒಟ್ಟಿಗೆ ವಿ ಕಾಲ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ಅ ಪ್ರೋಟೋಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಸಿ, ಸಮ್ ಆಫ್ ಅವರ್ ಕಾಂಪಿಟೇಟಿವ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್ ಮೇ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ಕ್ವಶನ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್. ಯಾವ ರೀತಿ ಅಂತಂದ್ರೆ, ಹೂ ಇಸ್ ಅ ಟಿಪಿಕಲ್ ಕಾರ್ಡೇಟ್? ನೋಡಿ, 3 ಸಬ್ ಫೈಲಮ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ: ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟಾ, ಸೆಫಲೋಕಾರ್ಡೇಟಾ, ವರ್ಟಿಬ್ರೇಟಾ. Remember here, the chordate has 3 subphylums: Urochordata, Cephalochordata, Vertebrata. ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, Cephalochordates are the typical chordates. ಯಾಕೆ ಗೊತ್ತಾ ಮಕ್ಕಳೇ? ಇವ್ರನ್ನ ಟಿಪಿಕಲ್ ಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಯಾಕೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ದೇ ಸಿ ಆಲ್ ದ ಫಂಡಮೆಂಟಲ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಕಾರ್ಡೇಟ್ ಇನ್ ದ ಸೆಫಲೋಕಾರ್ಡೇಟ್ಸ್. ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ಯೂರೋಕಾರ್ಡೇಟ್ ನಲ್ಲಿ ಬರೀ ಲಾರ್ವಲ್ ಟೇಲ್ ಅಲ್ಲಿ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಇದೆ. ಇವರಲ್ಲಾದ್ರೆ ಥ್ರೂಔಟ್ ದ ಲೈಫ್ ಇರುತ್ತೆ. ಹಾಗಿದ್ರೆ ಹೂ ಇಸ್ ದಿಸ್ ದ ಲಾಸ್ಟ್ ಒನ್? ಯಾರಿದು ಕಟ್ಟ ಕಡೆಯವರು? ದಟ್ ಈಸ್ ವರ್ಟಿಬ್ರೇಟಾ. ಮಕ್ಕಳೇ, ಲುಕ್ ಹಿಯರ್, we have a third subphylum called Vertebrata. You know who is Vertebrata? I'll tell you. It is a subphylum of a chordata whose notochord is replaced by vertebral column. ಯಾರಲ್ಲಿ ನೋಟೋಕಾರ್ಡ್ ಏನಾದರೂ ವರ್ಟಿಬ್ರಲ್ ಕಾಲಮ್ ಇಂದ ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಆಗಿದ್ರೆ, if the notochord is replaced by vertebral column, we call that subphylum as a Vertebrata. ಮಕ್ಕಳೇ, we are understanding the classification of chordata. Phylum Chordata divided into 3 subphylum, that is Urochordata, Cephalochordata and Vertebrata.
Urochordate, notochord is head to tail, notochord only in the larval tail. Cephalochordata, notochord right from head to tail. They are present throughout the life makle. They are typical chordates because all the characters of chordate is present in cephalochordate. But in vertebrata, you know what happened? The notochord will be replaced by what? Vertebral column. Napka itkoli makle. Artha aita? So we have to discuss a lot about the vertebrata makle. Naviga classification of vertebrata kade gamna harsana. Let's get into the classification of vertebrata. Look at the board makle. We are discussing subphylum vertebrata. Now ಮೂರನೇ subphylum vertebrata vanna classify ಮಾಡ್ತಾ ಬರೋಣ. Subphylum vertebrata broadly classified into two groups. One is called Agnatha. ಒಂದನ್ನ Agnatha ಅಂತ ಕರ್ಕೊಳ್ತೇವೆ. ಮತ್ತೊಂದನ್ನ ಮಕ್ಕಳೇ we call it as a Gnathostomata. One is called Agnatha, other one is called Gnathostomata. What is an Agnatha? Agnatha. Gnatha is nothing but a jaw. A absence. ಮಕ್ಕಳೇ ಯಾರಲ್ಲಿ absence of jaw ಇರುತ್ತೆ? Who doesn't have the jaw? ಅವರನ್ನ we call it as a Agnatha ಅಂತ ಕರ್ಕೊಳ್ತೀವಿ. Absence of jaw and that group of organisms comes under Agnatha. ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, this Agnatha has one class called Cyclostomata. ಈ Cyclostomata ದ ಜನರಲ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಅನ್ನ ನಾವು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಕಲಿತೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ. ರಿಮೆಂಬರ್, subphylum vertebrata divided into two groups. One is Agnatha, other one is Gnathostomata. Agnatha is the one who doesn't have the jaw. ಯಾರಿಗೆ jaw ಇಲ್ಲ ಅವರು Agnatha. Under Agnatha we have one class. ಯಾವ್ದು ಕ್ಲಾಸ್? That is a class called Cyclostomata. ಬರೀ ಒಂದೇ ಒಂದು ಕ್ಲಾಸ್ ಇದೆ ಮಕ್ಕಳೇ, ಅವ್ರನ್ನ ನಾವು Cyclostomata ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. Now talk about the next group, Gnathostomata. You already understood the word gnatho or gnatha, which is nothing but jaw. If the jaw is surrounded, or I can tell jaw surrounds the opening. Stromata is an opening. Your opening is mouth. If the jaw is surrounding an opening, avugalanna Gnathostomata anta karithavi. In a simple terms, if they have a jaw, ಅವರಲ್ಲಿ jaw ಇತ್ತು ಅಂತಂದ್ರೆ ಮಕ್ಕಳೇ ಅವರನ್ನು ನಾವು Gnathostomata ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. We call that as a Gnathostomata. Be aware of it. ಮಕ್ಕಳೇ, the group Gnathostomata is divided into two superclasses. Group Gnathostomata is divided into two superclasses. Okay, ಎರಡು ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸಸ್ ಇದೆ. ಕ್ಲಾಸಸ್ಗಿಂತ ಒಂದು ಲೆವೆಲ್ ಮೇಲೆ ಇರತಕ್ಕಂಥ ಹೈರಾರ್ಕಿ ಯಾವುದು ಅಂತಂದ್ರೆ ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸ್. ಇಟ್ಸ್ ಅ ಒನ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸಾನ್. ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟೂ ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸ್. ಒನ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಪೈಸಸ್, ಅದರ್ ಒನ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಟೆಟ್ರಾಪೋಡಾ. ದ ಆರ್ಗ್ಯಾನಿಸಮ್ ಹೂ ಬೇರ್ಸ್ ಫಿನ್ಸ್. ಯಾರಿಗೆ ಫಿನ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ ಅವರನ್ನ ನಾವು ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಪೈಸಸ್ ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತೀವಿ. ಯಾರಿಗೆ ಲಿಮ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ ಅವ್ರಿಗೆ ನಾವು ಟೆಟ್ರಾಪೋಡಾದಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತೀವಿ. ದ ಒನ್ ಹೂ ಬೇರ್ಸ್ ದ ಫಿನ್ಸ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಇನ್ ದ ಪೈಸಸ್. ಒನ್ ಹೂ ಹ್ಯಾವ್ ಅ limbs, they are present in the tetrapoda. ಮಕ್ಕಳೇ, ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಪೈಸಸ್ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ಸ್ ಟೂ ಕ್ಲಾಸಸ್. ಸೂಪರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಪೈಸಸ್ ನಲ್ಲಿ ನಾವು ಎರಡು ಕ್ಲಾಸ್ಗಳನ್ನು ನೋಡ್ತೇವೆ. ಯಾವ್ದದು ಎರಡು ಕ್ಲಾಸು? ದ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ Chondrichthyes. Look at the board. The Chondrichthyes is a class which includes cartilaginous fishes. ತದನಂತರ we have one more class called Osteichthyes. ಮತ್ತೊಂದು ಕ್ಲಾಸ್ ಇದೆ ಮಕ್ಕಳೇ, ಅದನ್ನು ನಾವು Osteichthyes ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. Osteichthyes includes bony fishes. Quickly look here. Super class Pisces has two classes. One is Chondrichthyes including the cartilaginous fishes ಮಕ್ಕಳೇ. ಎರಡನೇದು Osteichthyes including the bony fishes. Let's go for the next one. The next super class we have is Tetrapoda. ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, Tetrapoda. What do you mean by the word tetra? Four. Poda, legs. The one who have four limbs. Okay, ಅಂತಂದ್ರೆ two pairs of limbs ಯಾರು ಇರುತ್ತೆ ಅವರನ್ನು ನಾವು ಟೆಟ್ರಾಪೋಡಾದಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತೀವಿ ಮಕ್ಕಳೇ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? Now look here, there are four classes under tetrapoda. Sorry, ಯಾವ್ದು four classes ಅಂತಂದ್ರೆ one is Amphibia, the second one is Reptilia, third one is Aves, and the fourth one is
Mammalia. This group, I'm mentioning it again, superclass Tetrapoda includes 4 classes: Amphibia, Reptilia, Aves and Mammals. ಮಕ್ಕಳೇ ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, this is what a classification of Vertebrata. Quickly we'll look into the classification of Chordata and as well as Vertebrata. ಮಕ್ಕಳೇ ಬನ್ನಿ, phylum Chordata is divided into 3 subphylum: Urochordata, Cephalochordata, Vertebrata. We're gonna emphasize more on Vertebrata. Look here, subphylum Vertebrata, they have divided into 2 groups. One is Agnatha, other one is Gnathostomata. Agnatha has only one class, that is Cyclostomata, whereas Gnathostomata have 2 superclasses. One is called Pisces, other one is called Tetrapoda. In Pisces superclass we see 2 classes: one is Chondrichthyes, other one is Osteichthyes. And then we have a Tetrapoda which includes 4 classes ಮಕ್ಕಳೇ: Amphibia, Reptilia, Aves and Mammals. Now ಮುಂದಿನ ವಿಡಿಯೋಗಳಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳೇ, in our next videos we will be detailedly understanding the general characteristics of each class: Cyclostomata, Chondrichthyes, Osteichthyes, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammals. ಇವುಗಳ ಜನರಲ್ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಅನ್ನ ನಾವು ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ನೋಡೋಣ ಮಕ್ಕಳೇ. ಇಲ್ಲಿಗೆ ಕ್ಲಾಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಆಫ್ ಕಾರ್ಡೆಟ್ ಅಂಡ್ ವರ್ಟಿಬ್ರೇಟ್ ಮುಗಿದಿದೆ. Stay tuned for the next video.